Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Polygon Matic Coin. Matic Coin ile ilgili önemli seviyeleri sizlere aktaracağım. Kısa, orta ve uzun vadeli bir projeksiyon sunmaya çalışacağım. Aynı zamanda olması muhtemel satış hedeflerini de sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şu anda haftalık grafikteyim. Matic Coin 20 haftalık hareketli ortalama üzerine atmıştı geçtiğimiz Temmuz ayında. Burada güzel bir yükseliş yakaladı ancak tekrar 20 haftalık hareketli ortalama altında ve üstünde seyrederek bir dalgalı bir trend oluşturduğu görülüyor uzun vadeli baktığımızda. Ancak bu geçtiğimiz ay 20 haftalık hareketli ortalama üzerinde bir kapanışla yukarı yönlü trendi yeniden başlattığı görünüyor Matic Coin'in. Burada önemli olan seviyelerimiz, yani 20 ve 50 haftalık hareketli ortalamamız birbirine çok yakın seyrediyordu. Yani bu da volatilitenin habercisi olduğunu düşünüyordum ben. Nitekim de öyle oldu. Burada 50 haftalık hareketli ortalama olan 97 sentin üzerinde kapanışlar neticesinde de yukarı yönlü hareketin güzel bir şekilde devam ettiği görülüyor. Burada şu anda 50 haftalık hareketli ortalamamız 94 sent seviyesinde. Burası majör bir destek olarak artık çalışmasını beklediğim bir seviye. Bunun hemen altında da zaten 90 sent seviyemiz var. Yani 90 ve 94 sent seviyeleri bizim artık majör desteklerimiz. Haftalık bazda mutlaka üzerinde kapatmamız gereken ve bu seviyenin üzerindeki fiyat hareketleriyle çok daha yukarı seviyelere ulaşabileceğimizi belirten seviyeler burası. O yüzden buralara dikkat etmek gerekiyor. Squeeze Momentum'da da yukarı yönlü bir trend söz konusuydu geçtiğimiz aylarda. Ancak bu son bir ayda bayağı bir şey olmuştu, yani trend yeniden aşağı yönlü dönmüştü. Ancak bu haftalık kapanış itibariyle yeniden al sinyali ürettiği görülüyor. Ancak bu al sinyali bu haftalık kapanışla teyit edilecek. Şu anda al sinyali verdi. Ancak bu haftanın kapanışıyla Squeeze Momentum'da al sinyali olup olmayacağı tam olarak kesinleşmiş olacak. Bu şekilde yükseliş devam ettiği takdirde zaten al sinyali Squeeze Momentum'da da haftalık bazda gelmiş olacak. Burada bir de Slingshot var. Slingshot da önemli bir indikatör. Ben çok iyi çalıştığını düşünüyorum. Burada o Slingshot seviyemizde 98 sent seviyesiydi. Zaten bu 98 sent, 94 sent ve 90 sent artık bizim majör seviyelerimiz olarak, majör destek seviyemiz olarak dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Şu anda bir de günlük grafiğe bakmak istiyorum. Günlük grafiğimizde de 200 günlük hareketli ortalamamız bayağı bir geride kaldı. 88 sentte şu anda. Zaten burada günlük MA20 takip edilmesi çok daha mantıklı olacaktır. Günlük MA20'miz de şu an 1 dolar 5 sent seviyesinde. Geri çekilmelerde bu seviyenin güçlü bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum ben. Günlük zaman dilimi açısından. Squeeze Momentum'da da günlük trendimiz gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Bir ara bir zayıflık olmuştu. Ufak düzeltmeler geldi burada. MA20'den tekrar destek alıp yukarı yönlü hareketine devam ettiği görülüyor. Burada yeniden trendin günlük bazda güçlenerek devam ettiği görülüyor. Bu da önemli bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. 4 saatlik zaman dilimi açısından bir de yorumlayayım isterseniz. 4 saatlik grafiğimizde de bu son yükseliş gayet güzel. Burada 50 haftalık hareketli ortalamamızdan bir tepki aldı fiyat ve tekrar yukarı döndü. Ufak bir düzeltme ve tekrar yukarı döndüğü görülüyor. Burada geri çekilme seviyelerini sizlere aktarmak istiyorum ilk etapta. Geri çekilmelerde şu anda ilk desteğimiz Fibonacci 0.236 sent seviyesi olan 1 dolar 13 sent seviyesi. Şu bölge.
Bu seviyenin kaybedilmesi durumundaysa 1 dolar 6 sent seviyesi gündeme gelir. Zaten burası da az önce belirttiğim günlük MA20'ye tekabül ediyor. 1 dolar 5 sent seviyesine. Bu 1 dolar 5 sent, 1 dolar 6 sent seviyesi güçlü bir destek olarak şu bölge algılanmalıdır. Ancak ilk desteğimiz 1 dolar 13 sent seviyesi. Bu seviyenin altına kırmadığı takdirde zaten yukarı yönlü hareketlerin devamını beklerim. Bu yukarı yönlü hareketlerin devamı durumundaysa ne gibi bir fiyatlanmalar olabilir? Onu sizlere aktarmak istiyorum. Şu anda zaten tam bir direnç seviyesindeyiz. 1 dolar 24 sent seviyesi 4 saatlik grafik 4 saatlik zaman diliminde kazanılmaya çalışılıyor. Şu anda 1 dolar 24 sent seviyesi önemli bir direnç olarak karşımızda. Bu 1 dolar 24 sent seviyesi üzerindeki 4 saatlik kapanışlarsa bizi 1 dolar 34 sent ve ardından 1 dolar 50 sent seviyelerine kadar ilk etapta yükseltebilir. Burada en kritik bölge 1 dolar 24 sent seviyesi. Ancak bu seviye üzerinde kapanışlar olmaması durumundaysa 1 dolar 17 sent seviyesine kadar yakın vadede geri çekilmeler söz konusu olabilir. Yani bu seviye oldukça önemli bir destek olacaktır kısa vadeli düşüşler için. Ancak bu seviyelerin kaybedilmemesi durumundaysa dediğim gibi 1 dolar 34 sent. Burası Fibonacci 0.618 seviyemiz. İlk etapta 1 dolar 34 sent ardından 1,5 dolara kadar yükselişler görmemiz oldukça mümkün görünüyor. Bir de trend gücüne bakalım. Squeeze momentumda. Evet, zaten 4 saatlik zaman diliminde burada bu yükselişte gayet güçlüydü. Yüksek trend biraz zayıfladı ve düzeltme olduğu görülüyor ve yeniden bir yükseliş söz konusu. Şu anda da trendin güçlenerek devam ettiği görülüyor. Önemli olan buradaki bu seviyelerin kazanılıp kazanılmadığı. Yani bu seviyelerin kısa vadeli düşünen arkadaşlar için yakından takip edilmesi gerekiyor. 1 dolar 24 sent ve 1 dolar 17 sent yukarı yönlü hareketlerin devamı için ilk etapta kazanılması gereken seviyeler. Bu seviyelere dikkat etmek gerekiyor. Zaten yukarıdaki kısa ve orta vadeli satış hedeflerini sizlere aktardım. 1,5 dolara ilk etapta 1 dolar 34 sent ardından 1,5 dolara uzanan bir yükseliş görmemiz gayet mümkün. Şu anda Matic Coin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.